Selamat siang Pak, selamat datang di Apotik Bakti Setia Indonesia. Perkenalkan, saya sebagai tenaga teknis kefarmasian di sini. Ada yang bisa saya bantu Pak? Selamat siang juga Mbak, saya Pak Fulan, saya kesini mau mencari obat untuk sakit batuk. Kalau boleh tahu, sudah berapa lama Bapak mengalami batuk? Batuk berdahak sekitar 2 mingguan Mbak. Batuknya kering atau berdahak ya Pak? Batuk berdahak Mbak. Selain batuk berdahak, apakah Bapak mengalami keluhan lain seperti sesak nafas atau demam? Sudah Mbak, saya sudah pernah meminum obat Woods ATT tapi sampai sekarang belum juga sembuh-sembuh. Sebelumnya Bapak pernah meminum obat untuk mengatasi batuk tersebut? Tidak Mbak, saya cuma batuk berdahak dan juga saya perokok aktif. Kira-kira obat yang cocok untuk saya apa ya Mbak? Baik Pak, ini ada obat Activate Expectorant sirup 60 ml bermanfaat untuk meringankan gejala akibat batuk, pilek, dan flu. Obat ini mengandung guaifenesin yang berfungsi sebagai ekspektoran, yaitu untuk mengatasi batuk yang disertai dengan dahak. Baik Mbak, untuk aturan minumnya bagaimana ya Mbak? Untuk aturan minumnya yaitu diminum 3 kali sehari 1 sendok takar atau setara dengan 5 ml. Apakah ada efek sampingnya ketika menggunakan obat ini? Ada Pak, efek samping yang ditimbulkan dari obat ini yaitu seperti mengantuk, gangguan saluran cerna, termasuk mual, muntah, diare, atau sembelit, lalu sakit kepala, tremor, dan mulut kering. Baik Mbak, apakah ada kontraindikasinya? Kontraindikasi obat ini yaitu pada penderita tekanan darah tinggi. Baik Mbak, jika begitu untuk penyimpanannya bagaimana ya? Untuk penyimpanannya yaitu disimpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius di tempat yang kering dan sejuk. Selain obat di atas, Bapak bisa melakukan kebiasaan untuk membantu mengurangi batuk berdahak, yaitu seperti memperbanyak minum air putih untuk membantu mengecerkan dahak, menghindari paparan debu, menghindari udara dingin, dan menghindari merokok. Baik Mbak, saya akan coba lakukan. Untuk harganya berapa ya Mbak kira-kira? Untuk satu botol yang berisi 60 ml yaitu 60.000 Pak. Baik Mbak, ini uang pasnya ya. Baik Pak, terima kasih sudah datang di apotik kami. Semoga lekas sembuh. Baik, terima kasih. Selamat siang Mbak. Selamat siang Pak.